Wan de Menschen opp dise Welt Gott siene Menschen sent un de Mission, waut hee de Kjoakj aunvetrut haft, Gott siene Mission es, un hee de eensje es, waut en de Menschen äare Hoaten nenn kaun, waut es onse Oppgow aus ne Kjoakj, ooda waut fa ne Roll späl wie en aul dit? Daut Bilt, waut wie loten to onse Welt, ooda daut Bilt, waut wie loten to de Menschen, waut rom ons sent, ooda veleicht en onse Vesaumlungen sent, daut Bilt, waut wie loten bie ons aum Desch, wan wie Nobasch enloden, met ons toop to äten, daut Bilt, waut wie loten, wan wie no an gonen, schachren met an, ooda waut emma wie bie de Nobasch doonen, daut Bilt, waut wie aus ne Kjoakj loten, es daut eensje Bilt, waut de Kjoakj woat von Himmel, ooda waut de Welt woat von Himmel han. Wan wie met wieda gonen un soo dit sajen. Daut Bilt, waut du un ekj woaren loten en dise Welt, es goot mäajlich daut eensje Bilt, waut de Welt jemols woat seenen von Jesus. Un woo wie Dinja doonen, woo wie Dinja väabrinjen, met waut fa ne Enstalunk wie daut doonen, daut moakt eenen grooten Unjascheet. Nu, wie sent en eene Rieej von Bootschoften, waut wie nanen Staut opp dän Boajch. Un dankscheen, Ebi, fa dän Tekst läsen. Un ekj well noch eemol gaunz kort sajen, waut ekj ea jesajcht hab, daut, wan Matäus doa schrift, daut wie sent de Staut opp dän Boajch, waut nich to vestäakjen jeit, dee sajcht nich onbedinjt, woo sea wie proowen sellen, dee sajcht nich onbedinjt, woo sea wie Mission doonen sellen, dee sajcht bloos, dit es wäa wie sent. Wie sent ne Staut opp dän Boajch, waut onmäajlich to vestäakjen jeit. Un doa sent twee Wieed, waut wichtich sent, om to kjikjen. Ekj haud junt daut ea jesajcht, oba wan dee sajcht, jie sent, daut Wuat jie meent mea aus eena, daut meent jie aus ne Kjoakj. Wan dee sajcht, jie sent daut Licht, daut Wuat Licht meent nich een Deel Lichta, daut meent, jie sent een Licht, daut es bloos daut Wuat fa een Licht. Un soo een Licht, waut doa soo staut toop es von soo väl veschiedne Persoonen, Veschiedenheiten, daut es een Licht, waut onmäajlich to vestäakjen jeit. Johanes schrift doa un hee sajcht, wan jie junt unjarenaunda leewen woaren, sajcht hee, dan woat de Welt daut seenen, daut jie Gott leewen. Okay? Wan jie junt unjarenaunda leewen woaren aus ne Kjoakj, dan woat de Welt doa nich rom kjennen, aus dee woaren seenen, daut jie Gott leewen. Un daut es wichtich, daut wie daut seenen. Nu, de ieeschte Sindach, aus wie toop wieren, dan vetald wie gaunz kort von, woo wichtich daut es, eene rajchte Hoatensenstalunk to haben, wan wie denkjen aun onse veloarne Welt. Daut es wichtich, daut wie Gott leewen, daut es wichtich, daut wie de Welt leewen, daut wie daut doonen, wan wie haben daut Hoat doa. Wan wie daut nich haben, dan sell wie nich mol Mission doonen. De tweede Sindach vetald wie von acht praktische Dinja, waut wie kjennen doonen, toom daut daut bäta schauft. Nu, ekj well fuaz sajen, dise Rieej von Bootschoften, waut wie haben, dee haben nuscht met to doonen met daut Mission saul leichta sennen fa ons. Nu, dee woaren doa to droagen, oba ons Ziel es, wie wellen haben, Mission saul leichta sennen fa de Welt. Wie wellen haben, daut de Dinja, waut wie doonen, dee sellen doa to droagen, daut de Welt woat kloara seenen kjennen, daut daut leichta es, no Jesus to komen. Latste Sindach dan vetald wie von de Wichtichkjeit von de gaunze Welt fa Jesus to jewennen, oba bloos mol dän ieeschten Staup nämen, gonen un doonen fa waut du Angst hast. De gaunz baste Wajch, om diene Angst äwakomen, ooda veleicht mol Scham äwatokomen, es bloos daut to doonen fa waut du Angst hast. Kaun ekj noch eemol sajen? De gaunz baste Wajch, om diene Angst äwakomen, es bloos daut to doonen fa waut du Angst hast. Un dan woascht du boolt daut lieren, daut du kaust angstloos en dise Welt nenn gonen un du kaust de Welt jewennen fa Jesus. Nu, vondoag well wie vetalen von een vieedet Dinkj, daut es sea, sea wichtich. Un daut es, daut wie wellen aus ne Kjoakj, un ekj well besonda vondoag aus von ne Kjoakj vetalen. Nich soo sea eenselwies, nich soo sea du ooda ekj, woo emma wie sent, oba waut fa ne Roll späl wie aus ne Kjoakj en dise Welt, waut de goode Norecht fält? Wie hieren, woo needich daut fält, de goode Norecht mettodeelen. Wie hieren välmol, woo väl Menschen doa veloaren sent. Wie hieren, woo groot daut Missionsfeld es. Oba wanea denkj wie aun, woo väl Menschen doa actually hungrich sent, ooda doa rajcht jesajcht no daut Evangelium hungat? Doa vetal wie nich sea väl von, wäajen daut see wie nich soo leicht. Un ekj jleew, ea wie daut woaren seenen, daut de Welt es hungrich no de goode Norecht von Jesus, dan kjenn wie onmäajlich de rajchte Missionoaren sennen en dise Welt. Wan wie nich woaren toostonen un aunseenen, daut Menschen, dee hungat no Gott un Menschen hungat no daut Evangelium, dan woa wie, un ekj well nich boolt sajen wuarom, oba dan woa wie onmäajlich dee Kjoakj en dise Welt sennen, waut wie sellen sennen. Doa wia kort een Maun, kort, een poa Joa trigj, en Afrika, en eene sea oame Staut en Afrika, un dis Maun, dee haud eene Farm, un ea noch väl Launt, un daut wia een jeweenlicha Maun, waut de farmen deed, oba daut haud aul fa äwa 1000 Doag nich eene Lak jeräajent opp dise Staut, un de Menschen fungen aun Angst to kjrieen, dee wisten nich, waut doa aunjinkj. Un soo dis Farma, dee säd een Dach: "Ekj well Menschen tooproopen, wie woaren hia opp miene Farm toopkjrieen, dan woa wie mol bäden un fausten fa Räajen." Daut wia sea eefach, daut wia sea simpel, oba dee muaken daut soo sea bekaunt aus dee kunnen, daut soo väl Menschen wudden toopkomen. Un dee dochten, wan doa väl Menschen wudden komen, dan wudden doa 5000 Menschen toopkomen. Un to äare Äwarauschunk, aus de Dach bie doa wia, dan kjeemen doa äwa 2 Millionen Menschen bäden. Kjeena vetalt von de Jeschichten. Wie jleewen eenjemol soo, waut fa kluaka Farma wia daut, ooda waut deeden dee, woo looden dee Menschen en, ooda waut deeden dee? Kaun ekj junt sajen, waut daut wia? Gott wia aun de Mission, ea dis Maun daut jemols wia opp dän Jedanken jekomen, daut hee sull Menschen toopkjrieen toom bäden. Gott haud en Menschen äare Hoaten aul lang ver däm jeschauft, ea de Menschen äwahaupt hauden doaraun jedocht. Un ea wie daut mau eemol woaren seenen, daut de Mission, waut wie en dise Welt haben, daut es nich onse Mission, daut es Gott siene Mission. Daut haft nich to doonen met onse Mission Projects, daut haft nich to doonen met onse Mission Teams, daut haft nich to doonen met onse Mission Meetings, waut wie en de Kjoakj haben. Daut haft to doonen met Gott siene Mission. Dan woa wie dän Punkt velieren, wuarom wie Mission doonen. Ekj weet nich, wäa von junt schon jeseenen haft, waut enne States aulawäajen von eene Staut no de aundre Staut foat un von eene Provinz no de aundre. Un dee deed opp gaunz groote Events, dee saut een Stage opp. Un dan haft hee eene Band met waut dee spälen deed. Un dee prädicht, dee deelt de goode Norecht von Evangelium met. Un doa bekjieren sikj Dusende un Dusende Menschen opp gaunz un loten sikj deepen un dee woaren toom Gloowen, dee komen toom Gloowen. Wie sajen, veleicht haft daut Covid jedonen. Nich soo, veleicht wia daut bloos de rajchte Tiet, wua dis Guy daut deed, un Covid wia opp de Welt nenjekomen, un nu komen dee bloos aule toop, wan dee kunnen nich en de Kjoakj toop komen, veleicht es daut doawäajen. Lang ver Covid wia, dan bejäajend ekj disen Maun eemol, un dan säd hee soo dit. Hee säd: "Jie wudden daut nich jleewen, wan ekj junt Jeschichten vetal, waut en de Welt aunjonen, oba doa sent väle Menschen, nu, ekj räd von lang ver Covid aunfunk." Dan säd hee, haud hee een Dach en de States een Stage oppjestalt opp de Gauss. Un hee säd, hee haud bloos, hee haud Menschen enjelot, toom komen sinjen, daut Evangelium hieren. Un hee säd, doa hauden sikj soo väl junge Menschen bekjieet, daut dee meist nich hauden kunt jleewen, waut doa aunjinkj. Un dan hauden dee daut derch de Nacht, dee hauden daut bloos wieda jedonen. Un dan noch wieda jedonen, dan noch näakjsten Dach, nu kjeemen soo väl Menschen toom Gloowen. Doa wieren 25.000 junge Menschen fa fief Doag, Dach un Nacht, 24 Stunden, un daut räajend de meist gaunze Tiet, un doa wia kjeen Dak, un dee stunden doa un sungen, un väle Menschen kjeemen toom Gloowen. Kjeena vetalt doavon. Wie jleewen, States es eene Staut, wua de Gott haft nich de Schoolen rutjenomen, dee haft nuscht Goodet aun. Oba wan du west weeten, waut de Woarheit es, Gott es aun de Oabeit, Menschen, dee sieekjen no Gott. Okay? Weet jie daut, daut en de latste 10 Joa haben sikj doa mea Moslems no Jesus jedreit un sikj äa Läwen hanjejäft no Jesus, aus en de ieeschte 1500 Joa, daut de Moslem-Religion jestonen haft? En de latste 10 Joa haben sikj mea Moslems bekjieet aus en de 1500 Joa, waut de Moslem-Religion jestonen haft. Wuarom? Wäajen wie doonen met eemol soone feine Oabeit? Ooda es daut wäajen Gott es soo lang aun de Mission jewast un wie läwen en eene Tiet, wua de Arnt bloos riep es? Dus een Ex-Moslem-Leida, dee haft groote Refugee Camps aunrechten fa dee, waut dee dan, jo. Un dee sajcht, vondoag dän Dach sent doa de Lines opp von de Menschen, waut doa nich bloos komen äten, oba dee komen de goode Norecht von Evangelium horchen, dee komen loten Henj oppläajen un fa sikj bäden, dee sent dreemol lenja aus dee een poa Joa trigj wieren. Un wan dee doa de Lenj gonen un froagen dise Menschen: "Wuarom kom jie rut? Wuarom lot jie fa junt bäden? Ooda wuarom horch jie no Jesus?" Dee sajen basically twee Dinja, rein aule von dee. Dee sajen: "Wie komen rut, wäajen wie sent enjeworden, daut Jesus auntwuat Jebäda. Un wie komen rut wäajen wie sent enjeworden, daut Jesus es nich bloos fa de Christen doa. Jesus es nich bloos de Christen äa Jesus. Un ekj froag mie dan, woo lang woa wie soo läwen, daut Jesus onsa es? Woo lang kjenn wie Jesus vestäakjen? Woo lang kjenn wie soo läwen, aus wan Jesus to dise Grupp jehieet un to de äwaje Poat von de Welt es dee nich doa, ooda wie han Jesus un de Welt, dee es too schlajcht? Woo lang woat onse Welt daut seenen, daut Jesus ons Jesus es, ooda wanea woat eena enwoaren, daut Jesus es de Hopninj, de eensje Auntwuat, waut dee han? Nu, wan du daut nich jleefst, daut Gott aun de Oabeit es un daut Gott opp butajeweenelje Wäaj schaufen deit, dan kjikj bloos mol no dit. Kjikj bloos mol. Kjikj mol, waut Gott en onse Kolonie deit. Dee schauft nich bloos en de States ooda en de moslemsche Lenda. Kjikj bloos mol, waut fa eene Mission Gott deit. Un du motst daut toostonen, daut lang ea du no dise Kjoakj kjeemst, väle von junt, lang ea du irjentwäm von ons bejäajent hast, dan haud Gott aul en dien Hoat doa un doa un doa un doa jeschauft. Un ea wie daut woaren toostonen, daut de Mission, waut wie doonen, daut es Gott siene Mission, dan woa wie met eemol Mission doonen, soo aus wie wellen un nich soo aus Gott well. Un daut es een grooten Unjascheet, wan wie met eemol woaren aunerkjanen, daut Gott haft eene Mission opp dise Welt un Gott oabeit en de Hoaten, wua wie niemols han nenn kunt. Un lang ver ekj un du doa wieren, dan haft Gott aul met dise Hoaten to doonen, dee schauft met dise Hoaten. Un de Froag es dan eensjemol soo, to waut sent wie hia dan? Waut fa eene Roll späl wie hia? Waut sell wie dan doonen? Ekj woa doa noch aunkomen, lot mie gaunz kort eene Jeschicht vetalen. Joaren trigj, aus wie mank de Jugend schaufen deeden, dan vesocht ekj de Jugend, ooda wie vesochten de Jugend to halpen, nich bloos rut to komen, nich bloos no de Kjoakj to komen un sikj bedeenen to loten. Oba wie wellen han, dee sellen een Hoat kjrieen fa Mission, dee sellen een Hoat kjrieen fa de veloarne Menschen un dee sellen rutkomen, de goode Norecht rut spreeden. Un wie wudden veschiedne Mission Projects aunfangen un proowen de Jugend Moot to moaken, daut to doonen. Eent von de Dinja, waut wie aule Joa deeden, es, wie wudden Packages toop kjrieen un Äten doa nenn un Dakjen doa nenn un Kjleeda doa nenn, Wanichs. Un dan wudden wie enne koole Tiet, dicht bie Wienachten, wudden wie romfoaren. Wie wudden jeweenlich de Jugend en veschiedne Gruppen moaken, dan wudden wie dee loten no de oame Städen foaren, aulewäajen en onse Ranchen, onse Städa, runtom von Durango, wua de oame Menschen wonen, un aulewäajen. Un wan wie dan een Dach äwa ons daut jedonen hauden, un de goode Norecht metjedeelt, dan wudden wie soo aus toop komen, wie wudden een Fia han, un wie wudden spazieren, un om sikj vetalen, waut Gott jedonen haud. Daut jinkj soo scheen. Ekj weet, daut es een Joa, dan deed wie daut wada. Un wie hauden aul dise feine Städen utjeplont, waut wie wullen doonen. Un wie hauden daut fein jeorganized. Nu, wia eene Städ, waut wie wisten, wie sullen hanfoaren. Un wie wullen nich sea jieren hanfoaren, un daut wia daut Mellach, waut dise Kolonie haud. Okay? Some von junt nanen daut de Hal opp Ieed. Nu es daut nich mea doa, oba jie weeten noch, von waut ekj räd. Woo onjemaklich daut wia, un dit es Plauz, wua kjeena wull hanfoaren, un waut wie soo jieren wullen fuat han. Eene Grupp sull doa hanfoaren un de Menschen doa Jeschenkje brinjen un dee de goode Norecht metdeelen. Un ekj weet daut noch, daut wia schwoa, wäm to kjrieen, wäa wull hanfoaren. Soo, miene Fru un ekj un onse vea Kjinja fuaren doa han met ons Foatich un dan noch twee Jugend, waut doa metfuaren. Un ekj weet daut noch, aus wie doa han kjeemen, dan, wie muaken de Däaren op un daut stunk doa un daut Utsicht wäajen aule Tieren, waut doa sent, daut rieekjt doa, de Fliegen kjeemen met een Schwunk en onse Foatich nenn un daut sach, onse Kjinja jinjen doa rut un wullen spälen. Un wie säden: "Kjinja, goot enne Wenj, daut hia schwiensch, stinkjt hia." Oba wie met eemol sagen, daut doa sent eene gaunze Häad Kjinja, doa sent Mames, doa sent Papes, dee wonen doa, dee hauden äare Hiesa doa opp däm garbage dump. Un dee komen doa han un kjikjen, waut wie doa wellen, un dee läsen sikj de Meld toop, waut een Mensch sien Aufgank es, es dän aundren Mensch sien Golt. Dan met eemol säd wie dan: "Kjinja, jie kjennen hia doch rutgonen. Jie kjennen goot met de Kjinja spälen. Daut kaun nich, woo schwiensch jie woaren, daut kaun nich, woo junt stinkjt." Oba ekj weet daut noch, aus wie de goode Norecht metdeelen un wie doa veleeten. Ekj weet nich, aus du noch mol dit Jefeel hast, wua du deep en dien Hoat weetst, daut du saust waut doonen. Un Gott sajcht die sea kloa, daut du saust waut doonen, oba du weetst meist nich, daut saul soo sennen. Aus wie doa veleeten, dan muak Gott daut sea kloa, daut du saust wada trigj hanfoaren. Un ekj wull daut goanich horchen. Un vestoot mie rajcht, ekj sie Ekj kjan jenuach charismatic Gruppen, waut doa, wan Gott to die rät, dan mott een Odla flieen un brellen, ooda de Flattasch motten en dien Buck sennen, un aul dise Dinja, okay? Oba Gott muak sea kloa, daut doa mott wie trigj hanfoaren. Un ekj well goanich han, daut saul soo sennen. Aus wie dan trigj no ons Bonfire fuaren, wua wie dan spazieeden, un metdeelen deeden, waut Gott jedonen haud, es de eene Mejal, waut wie met ons toop doa jewast, dee säd: "Gott säd to mie, wie sullen trigj no de garbage dump foaren." Un ekj docht noch soo, na, waut meent dit? Un soo, dee Vetal von, dan worden wie ons eenich, wie wudden trigj no de garbage dump foaren un wie wudden eene Grupp Jugend reed moaken. Un dit, ekj fruach dise Persoon: "Waut sell wie doonen? Waut latst du, sell wie doonen?" Dan sajcht hee, enne Städ gonen un dee sajen, waut dee oajch doonen, enne Städ gonen un dee sajen, waut dee nich han un waut wie han, woa wie mol doa hanfoaren un woa wie dee mol em Himmel opp de Ieed brinjen. Woa wie doa, wua dee wonen, woa wie dee mol Unkas brinjen. Ekj docht, daut es een domme Idee, oba woa wie mol horchen. Waut wie dan deeden, es, wie kjrieejen eene Grupp von Jugend toop un wie hauden Unkas jemoakt. Un wie dochten soo, wie wudden daut Heiljeowent to Wienachten doonen. Wie wudden hanfoaren, doa wua dee sent, wie wudden eenen grooten Desch voll Äten moaken, wie wudden dee aula enloden, dan kunnen dee doa met ons toop Unkas han. Un wie wullen bloos met dee toop sennen un met dee spazieren. Un aus wie, waut doa wieren, wie hauden een sea schmocket Mission Project reed. Sea fein jeplont. Dan aus wie waut doa wieren, daut wia meist diesta, dan worden wie en, daut dise Lied, dan kjrichst du aus wie Dietsche. Wie foaren emma von Kanada to Wienachten aulawäajen han un von hia no Kanada to onse Famieljes besieekjen. Soo dise Menschen, waut doa wonen deeden, dee fuaren to Wienachten no äare Ranchen un brochten dee de Jeschenkja, waut dee sikj doa hauden opp de garbage dump toopjeläst. Un aus dee wajchfuaren, eena no dän aundren, no dän aundren, un doa bleef kjeena buta twee Persoonen. Doa bleef een Voda, waut soo besopen wia, daut hee nich gonen kunn un meist nich vetalen kunn, met dän sien eenen Sän, waut, ekj weet nich, veleicht 17 Joa oolt wia. Daut sent de eensje twee Persoonen, waut doa bleewen. Weetst, waut ekj deed? Ekj deed nuscht. Docht soo, na, hia haft Gott. Ekj docht, wie sullen hia hanfoaren. Ekj docht, du hast hia waut, waut du wust doonen. Un daut es ons Problem. Wie doonen eenjemol waut, wie plonen daut soo kloa, soo krakjt. Un dan saj wie: "Gott, halp ons met dit. Halp ons met ons Mission Project." Un enne Städ utfinjen, waut Gott well, un daut doonen, waut Gott well, un dan schaftich sennen met waut emma Gott well, un dan bloos jehuarsom sennen. Un ekj weet daut noch, ekj kjikj doa, ekj nuscht, ekj säd to Gott: "Na, hia, ekj docht, wie sullen daut doonen." Un dis Jung, de Voda licht unja dän Bosch besopen, oba de Jung saut met ons toop. Un ekj weet noch krakjt, dee kjikjt rauf, dee schämd sikj, dee wist nich, waut hee sull denkjen von aul dit. Wie sauten aula rom un wisten nich, waut wie dän sullen froagen. Eena, gaunz auleen eena. Un met eemol, no eene lange Tiet, met eemol bruak hee sien Silence, met eemol sajcht hee: "Waut es de Bibel?" Un dan fruach ekj: "Waut meenst, waut es de Bibel?" Un sajcht hee: "No, de Bibel, waut," un ekj proowd am to erkjlären, na, dit es waut de Bibel es, dit es waut de Bibel meent, dit es wuarom wie de Bibel han. Dan fruach ekj: "Wuarom?" Dan kjrieech hee sikj een kjlienet Buak ut de Fupp rut. Dan sajcht hee: "Ekj hab dise Bibel hia mearere Moonat trigj opp de garbage dump jefungen. Un du weetst nich, woo foaken ekj dee hab gaunz derchjeläst. Un ekj kaun nich vestonen, ekj weet nich, waut dee sajcht, ekj weet nich, ekj feel bloos, aus Gott rät to mie, ekj feel bloos, daut es perseenlich to mie, un ekj weet nich, waut ekj met dee saul." Un ekj docht soo: "Wow. Dit es krakjt, waut Gott well han. Gott well han, wie sellen hanfoaren. Gott haud een Plon, oba daut wia nich mien Plon, daut wia nich ons Plon, daut wia eene Mission, waut Gott haud." Okay? Daut dieed nich lang, dan haud wie eene Party, because doa wia eene Party em Himmel. Dise Persoon, dee funk Jesus, däm wort daut kloa un dee bekjieed sikj. Un ekj fua no Hus. Un ekj säd to Gott: "Ekj well opphieren met Mission doonen. Ekj well opphieren met miene Mission Projects doonen. Ekj well mol seenen, woo du woascht schaufen. Daut es een Wuat, daut saul jie noch mol nokjikjen. Daut es actually een nieet Wuat, waut Menschen en de latste Joaren sent met oppjekomen. Daut heet Missio Dei. Daut es een Wuat, waut doa heet Gott siene Mission un wie foaren met Gott met, nich de aundre Wajch rom." Un wundaboa, waut doa passieet, wan wie met eemol seenen, daut es Gott siene Mission, daut es nich onse Mission, because dan met eemol es ons Box nich soo kjlien, dan met eemol seenen wie, woo aulawäajen Gott aun de Oabeit es, un du kaust doa hanfoaren, wua du west, met eemol woascht du hia un doa un doa en, daut Gott schauft met de Menschen, un du un ekj sent doa bloos toom Wuat. Na, wie kjennen dan trigj no onse Kjoakj komen un doa sinjen un lot doa buten de Menschen, wan Gott eena wist met dee schauft, soo, dan lot dän doa met dee schaufen, nich? Waut sell wie doonen? Waut es onse Roll aus eene Kjoakj? wan Gott ennawäajes en äare Hoaten nenn kaun, wua wie nich kjennen? Waut sell wie doonen? Un ekj well vondoag gaunz kort es dit to junt sajen. Un ekj hop daut simpel jenuach, eefach jenuach, daut jie daut nich vejäten woaren. Daut eensje Dinkj, waut du un ekj hia to sennen enne Kjoakj, enne Welt, es om de Menschen een Väaschmack jäwen, waut de Tookunft es. Du un ekj sent hia om de Menschen een Väaschmack loten von woo goot dit niee Kjennichrikj es, wua aule von ons een Dach han wellen. Du un ekj sent hia basically om een Fensta reinwauschen, daut de Welt woat derch ons mau emma kloara seenen kjennen, wäa Jesus es. Daut de Welt mau emma woat bäta kjennen seenen, waut de Himmel nu sitt. Nu, ekj weet nich, waut du die väastalst. Ekj weet nich, waut du die dän Himmel väastalst. Mien een Frint säd, eena vetalt daut, nich? Woo woat de Himmel sennen? Un eena stalt sikj soo väa, un de eena stalt sikj soo väa, un daut wia een Mechanic, dee säd, hee wenscht sikj, doa wia een Gun, om de Wiedlos aun de Foatieja bloos auntoscheeten. Un aule Sorten stal wie ons väa. Ekj weet nich, waut du die väastalst. Oba wie haben jenuach Proof enne Bibel, daut daut eene Städ es, waut doa bäta es, aus waut ons Vestaunt jemols haft kunt bejriepen. Dien basta Moment em Läwen, denkj mol trigj, bloos dän 100 mol bäta un dan fa eewich, onen Enj. De Bibel sajcht, en 2. Korinta, daut sajcht, Paulus sajcht doa, daut daut, waut Gott reed haft fa dee, waut am leewen, es soo fein, aus noch kjeen Vestaunt opp dise Welt jemols haft kunt bejriepen, noch kjeen Uag jeseenen haft. Ekj meen, diene Imagination kaun soo wiet gonen aus dee well, du kaust bloos nich soo wiet denkjen, soo fein es daut. Oba doa sent een poa Dinja, waut doa jenuach Proof sent, om to weeten, daut de Himmel es eene Städ, wua kjeene Weedoag woaren sennen. De Himmel es eene Städ, wua doa nich woaren Kjinja onen Elren sennen. De Himmel es eene Städ, wua doa kjeen woat hungren. De Himmel es eene Städ, wua daut sajcht, daut Gott woat de Tronen aufwauschen, doa woat Heelunk sennen. Nu, wan du un ekj opp dise Welt sent, om een Väaschmack jäwen von Himmel, waut es daut, waut wie de Menschen loten? Waut es daut Bilt, waut wie dee von de Tookunft loten? Nu, ekj well een poa Dinja sajen, un wua emma du schaufen deist, veleicht en dise Kjoakj, veleicht hast du een Ministry mank de Kjinja, mank de Jugend, veleicht bie de Gloowenfrues, veleicht deist du eene Small Group leiden, veleicht best du bloos Poat von eene Small Group, veleicht best du hia aun Sindach zemorjes involved, wua emma du involved best. Lot mie die twee Dinja sajen. Wan wie een Väaschmack jäwen vom Himmel, to de Menschen, waut en onse Grupp nenkomen, ooda wua wie hangonen, dan sell wie eene Städ sennen, wua de Heelunk es, un wie sellen eene Städ haben, wua wie celebrating doonen. Wie sellen von de gaunz schaftichste, moodichste Menschen sennen, waut dise Welt haft, because en de Medd von de Diestanis, wie haben emma Hopninj. Wie komen nich bloos toop toom roaren. Ekj meen, du kaust wellich met dit toop roaren, wan de Heelunk fält, met dit toop metroaren. Oba see du nu, daut du woascht daut Bilt von Himmel jäwen, daut de Heelunk es fa die. Oba moak secha, daut du uk eene Städ best, eene Grupp best, wua dee woaren kjennen seenen, daut daut Läwen jeit actually scheen, wan wie met Jesus toop läwen. Daut et eene Celebration es. Daut wie woaren moodich sennen, daut wie woaren daut, waut wie sellen väaspieejlen, wiedaspieejlen. Nu, Jesus, dee brukt een Wuat, om de Kjoakj beschriewen. Weet jie noch, Jesus sajcht: "Du best Petrus, un opp disen Steen woa ekj miene Kjoakj buen." Daut Wuat Kjoakj, waut Jesus doa brucken deed, Jesus brukt daut gaunz ieeschte Mol opp soon Wajch. Oba Jesus brukt daut Wuat Kjoakj nich, dee moakt nich een nieet Wuat opp, dee moakt een Wuat opp, waut doa aul lang jewast es, un dee brukt daut Wuat, un dan sajcht hee: "Dit es waut miene Kjoakj woat sennen." Un weet jie, waut fa een Wuat Jesus brukt? Stal die mol väa, waut Jesus wudd brucken, om de Kjoakj beschriewen. Ieescht en de jüdische Kultua wia daut soo, daut dee hauden een Rot, de weise Menschen von de Staut, daut wieren Rutjeroopte von de Staut, un daut wieren de Weise, daut wieren de Kluake, daut wieren dee, waut nich selfish ooda ieejensennich wieren, daut wieren de Rot, wan emma doa eene groote Froag ooda een groota Trubbel en de Staut wia, de Menschen wudden kjeenmol sajen: "Ah, dit woa wie soo doonen." Dee wudden emma no de Stautpuat gonen un sajen, froagen: "Woo sell wie dit Problem leesen?" Dee kjliene Grupp von Menschen, dee wieren sea sorjfältich doa aunjestalt, waut nich ekjich wieren, oba daut wieren soone, waut emma wullen value ooda valor en de Staut nenbrinjen. Un soo, wan emma du wurscht met eene Froag, waut fa emma Froag du haudst, doa aunkomen, dee wudden die soo halpen, daut et toom Goot wia fa die un fa de Staut. Dee kjliene Rot von Menschen, daut heet Ekklesia. Un daut es daut selwje griechische Wuat, waut Jesus brukt, om de Kjoakj een Nomen jäwen, dan sajcht hee: "Daut es waut jie sellen sennen." Jie sent de Rutjeroopte, jie sent de Weisen. Un dee rät nich bloos von een poa Eltestasch von de Kjoakj ooda von Executive Team. Dee rät von aul de Kjoakj, dee waut Jesus kjanen. Jie sent de Rutjeroopte enne Kolonie, toom valor enne Kolonie nenbrinjen. Jie sent dee, waut doa weis sent. Jie sent dee, waut doa Hopninj han. Jie sent dee, waut de Auntwuat han. Jie sent dee, wan de Welt sikj nich mea Rot weet, wua dee kjennen hankomen un froagen: "Woo es daut met dit?" Un dan kaust du to dee sajen: "Hey, dit es wäa wie sent. Un dit es wuarom wie sent, wäa wie sent. Wäajen Jesus es onse Auntwuat." Un dan kjenn wie valor doa nenbrinjen. By the way, dän gaunz basten valor, waut wie en onse Kolonie kjennen nenbrinjen, es, un jie probably jleewen, daut sent een Deel Dinja, oba daut es een Dinkj un daut es eene Persoon un daut es Jesus. Because wan wie Jesus doa nenbrinjen, dan met eemol han dee de Auntwuat fa aule Probleme, waut dee noch jemols jehaut han, ooda aule Froagen, waut dee jemols jehaut han. Un soo, waut von Bilt lot wie, ooda woo brinj wie Hopninj en dise Welt nenn, ooda waut von Bilt lot wie von Eewichkjeit ooda von Jesus? Nu, mie jankat junt waut, excuse me, mie jankat junt waut to froagen. Näakjste Wäakjenenj hab wie een groota Wäakjenenj. Un ekj wudd jlikj junt rut to fodren. Ekj wudd jlikj junt rut to fodren. Wie haben een Erntedankfast. Woo wudd daut sennen, wan wie daut Erntedankfast mol leeten een aundret Erntedankfast sennen aus jeweenlich? Wua wie nich bloos sajen, daut wie haben een Erntedankfast, oba wua Menschen von wiet un breet deep en ons Hoat woaren seenen, daut dee Menschen sent dankboa. Daut hieet sikj domm, because en dise Tiet, wua daut Weltenj hia es un aule Menschen grulen sikj un daut es aula diesta un daut es kjeene Hopninj. Wan wie wudden de dankboaste Menschen sennen, waut et jeef. Un dee wudden daut von wiet un breet seenen. Woo wudd daut sennen, wan wie, soo aus Ebi säd, wan wie mol wudden met soon Hoat jäwen, väl mea aus von ons velangt es? Ekj weet, daut sitt domm en de Welt äare Uagen. Oba bloos because, wan Menschen dan komen froagen: "Wuarom doo jie daut?" Dan woa wie sajen: "Wie haben een Jesus, un dis Gott, dee jeef nich bloos, dee jeef sienen eejnen Sän opp fa ons, un wie sent dän siene Kjinja." Woo wudd daut sennen, wan wie de Menschen mol wudden soo deenen, aus dee noch kjeenmol ea bedeent jeworden wieren? Dee wudden mie rajcht vetalen un sajen: "Dit sitt je domm, woo de Menschen bedeent doonen." Oba daut es de Product, wäa wie sent. Wie sent Kjinja von dän, wäa doa sikj deemootjen deed un dän oamsten un dän jerinjsten Mensch deend opp dise Welt. Woo wudd daut sennen, wan dee froagen doonen, daut wie wudden, horch mol häa, daut wie nich bloos wudden vetalen, waut dee sullen doonen, oba daut wie ons wudden opp soon Wajch lieren to horchen, aus dee noch niemols ea jespäat hauden? Woo wudd daut sennen, wan wie met eemol soo horchen wudden, daut dee jlikj verbie kunnen sajen: "Dise Menschen, dee sent no Jesus"? Weet jie noch, daut Jesus een Dach, dee jeit opp een Gauss un doa sent dise Menschen, waut doa schrieen doonen un dee wellen jeheelt woaren, dise blinje Junges. Un dee schrieen: "Du David sien Sän, erboarm die äwa ons." Un de Jinja sajen: "Siet stell, lot Jesus tofräd." Un Jesus, dee horcht. Krakjt soo, mank dise aule Menschen kunnen dee de Stemm hieren, wäajen de Menschen, waut doa sieekjen, Jesus horcht emma. Krakjt soo aus eene Mame, waut doa een kjlienet, niejebuarnet Baby haft. Weet jie noch, woo schnell dee horchen kaun? Wan dee een Noise moaken, dan hieren dee daut von wiet auf un dee stonen opp doano. Daut es wäa Jesus es, no de Sieekjende. Daut es woo dee horcht. Woo wudd daut sennen, wan wie mol soo no de Menschen horchen wudden, daut dee nich jleewen kunnen, woo wie no dee horchen deeden? Waut wan wie wudden ut ons Wajch gonen, to Menschen bedeenen, to Menschen leewen, to Menschen onse Tiet jäwen, to Menschen bedeenen opp een Wajch, daut dee wudden jleewen, dit späat sikj en dän Himmel. Jo, ekj well hia schluten, oba ekj well die eene Froag froagen. Woo wudd daut sennen, wan du dien Läwen mol soo sachst aus een, weet jie, waut een Movie Trailer es? Een Preview? To waut sent Previews doa? Dee haben aule baste Explosions, ooda aule baste Action Scenes doabie un aule funnieste Lines, nich? Eenje Trailers haben bloos de funnieste Lines un bloos de Action Scenes doabie, oba jie weeten, waut ekj meen. Weetst du, waut een Trailer jemoakt es von een Movie? Dan daut Menschen disen Trailer sellen watchen, dan sellen dee sajen: "Daut Movie mott wie watchen foaren." Wan jie dän Trailer watchen, dan saust du dit met dien Ellboagen un dien Noba un sajen: "Dit mott wie seenen. Dit woat waut Feinet sennen." Stal die mol väa, daut dien Läwen es een Trailer. Stal die mol väa, daut dien Läwen es sest nuscht opp dise Welt aus een Trailer fa daut baste Movie, wua kjeene Weedoag, wua kjeene Angst, wua aules fein woat sennen, wua kjeene Kjinja woaren romrannen un one Elren sennen. Un stal die daut baste Scene väa em Himmel. Dan stal die väa, daut dien Läwen opp dise Welt es bloos een Preview von daut. Un dän Väaschmack, waut du de Menschen woascht jäwen, dän Väaschmack, waut du de Menschen woascht wiesen, daut dee woaren sajen: "Dit mott wie uk han." Un ekj well junt aus eene Kjoakj Moot moaken, how about wie moaken dise Wäakj een Proow stekjen, wie woaren mol en onse Kolonie nenfoaren un Menschen enloden. Un wan dee mol eemol komen, dan woa wie dee soo bedeenen, aus dee noch niemols ea sent bedeent jeworden. Nich fa ons Goot, oba fa äa Goot, wäajen Jesus es de Auntwuat fa äa Läwen. Kjenn wie daut doonen? Lot ons bäden. Dankscheen, Jesus, fa vondoag met ons sennen. Wie danken die soo sea, daut du ons hia hast aunjestalt aus diene Kjoakj, daut wie daut Väarajcht han. Wie weeten sea goot, wie han ons daut nich vedeent. Wie weeten sea goot, daut de Uasoak, daut wie hia han un daut wie han, waut wie han, daut es wäajen diene Jnod. Un doawäajen well wie deemootich jenuach sennen, om daut opp een Wajch to doonen, daut wie nich ons waut meenen, nich ons äwa aundre Menschen stalen, oba daut wie ons deemootich soo aus du, daut du ons wurscht halpen, onse Welt soo daut to deenen. Ons Omsajcht, daut de Welt daut seenen, halp ons luda to sennen un schaftja to sennen aus irjentwäa aundra. Nich wäajen daut wie proowen, oba wan wie en Leew sent met die un wie leewen ons unjarenaunda, dan jeit daut scheen. Un ekj bäd, daut daut woat een kloaret Bilt sennen fa de Menschen rom ons. Oba dan bäd ekj, daut du ons wurscht halpen, ferchtloos en dise Welt nengonen un de Welt de goode Norecht brinjen, waut dee fält. Soo, Jesus, wie bäden fa onse Kolonie, wie bäden fa onse plautdietsche Welt, daut du wurscht en äare Hoaten oabeiden, krakjt soo aus du aul lang hast. Dan daut du ons wurscht wiesen aus eene Kjoakj, wua du schaufen deist, soo daut wie kjennen doa hangonen un diene Mission foadich moaken. Wie wudden soo jleichen, wan wie met eemol to onse näakjste Generation kjennen sajen, daut dise groote Oppgow es foadich. Un wie danken die, Jesus, daut du de Krauft un dän Moot jefst doatoo. Ekj dank die fa dise Kjoakj en Jesus sienen Nomen. Amen.